Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai ngaku si Mentawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 5 September 2021. Berita ngalih hari, urun 300 kambut barang pemakai udah disadung ngagai raban orang tusah baka raban seranta, orang nyelai peniau OKU enggau raban orang rungga umur nyerumba program kami prihatin diatur ba Fasa 2 Kampung Asajaya enggau Kota Pedawan kemari. Program diatur Ragat Foundation nya dikemunjur ke Toh Puan Dato Patinggi Ragat Kurdi Taib serta disempulang Adun Batu Kitang Lo Kee Chiang ba laman main basketball Sekula Primary SJK Chunghua Batu 10 Kota Pedawan. Kena ke Direktor Program ngau Kimpin Yayasan Ragat Lila Ruzaini Hussein, bantunya hasil kerjasama Ragat Foundation ngau Kunsil Peranak ngau Pemansang Ruang Bilik Menua LPPKN Negeri Sarawak. Nampung isi berita, raban orang ke udah gena bertucuk dua dos vaksin COVID-19 dikeandal oleh nyeliah ke diri hari napi sakit raya ketika dirampit COVID-19. Perkaranya diterang ke Sapit Kepala Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing berpelasar ke penerang hari pakar antarabangsa pasal COVID-19. Dengan sebengkah penerang berita kemari Dato' Amar Dr. James Jemut Masing madah orang udah genap bertucuk vaksin nyangka agi ulih kena rampit tanah dai ngasuh sidak rakyat sakit. Sidak agi ulih kena rampit COVID-19 tang nadai hujung ke sidak berbadi nyawa. Sidak semina tabin rengah aja dalam beberapa hari lalu dekat suman bakal selama pengudah diau ngenat ke diri. Nya alai yang minta mensia mayu terus ngasi ke atur pengawal standard SOP nitiah ke cara hidup baru bak penghidup ninti hari bakal kudah ditetap ke perintah. Berebak ngunya nengah penerang hari Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, urung 99.85% hari orang ke positif di Sarawak, ianya batikas kategori 1 ngau 2 lalu nadai mandang ke sebarang kelaik ke raya. Ku ia enti 80% rakyat Sarawak udah genap nerima vaksin, menua tentu majak mana. Rakyat mega ulih nurun gawa bakal selama tang SOP mesti terus dititi. Kelimpah harinya atur minah betagang PKP ukai agi cara engkeman laban kes bebadi nyawa COVID-19 dia tu udah majak kurang. Nitiah Pansik Pemadu Baru ari CDC COVID-19 madahkan sidak kena ada divaksin ngembuan 17 kali disadang ulih dipasuk ke berubat bak hospital dibanding ngau sidak ke udah kena bertujuk vaksin. Berita udah tahu Sarawak Energy Berhad SEB napi pengerugi manggai 1.4 juta ringgit kenyau tahun 2010 berduduk hari ulah encuri karan. Kena kok Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Datuk Stephen Rundi Utum aktiviti dikumbai mata wang kripto meri pengerugi besar ngagai penatai pemisi SEB. Pengerugi penatai pemisi SEB bak 2010 sepenyampau 220 juta ringgit serta kusut ngagai 73 juta ringgit bak tahun 2020. Hari 2018 nyentuh Ogos 2021, bisi 125 kes yang kaum 74 kes di Miri, 41 kes di Kuching, 8 kes di Sibu, ngau 2 kes di Temu Bintulu ngujung ke SEB Lenyau penatai pemisi manggai 21.4 juta ringgit. Ia maksud ke sebenarnya kemarin dengan sebengkah penerang berita pasal kes encuri karan bak Sarawak. Ku ia nerang sili SEB udah berjalai ke bermacam cara nagang kes encuri karan bakal ke ayan tu. Nakat tu bisi 13 kes encuri karan udah didawa bak kot, lalu sidak ke ngerja penyalah udah ngaku penyalah diri nangkan kenya 6 kes. Agi benuang bak proses dawa ke ngundan hukum sepenyampau 348 ribu ringgit. Sidak ke didawa encuri karan boleh dihukum dengan Seksyen 33 kurungan 5 Ordinan Elektrik ke ngujuang ke sidak boleh kena tinggang hukum 100 ribu ringgit tau kejil 5 tahun entik ditemu salah. Di Miri, Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor udah ngemendarka agih belanja sepenyampau RM100,000 ngagai Gerija Sidang Injil Borneo, BEM, Jalan Airport. Kenu ku Menteri Muda Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Hiew, agih belanja nya deka dikena ngemanahka gerija nya. But when Mr. Richard came down, he was mentioning about 100,000, 250,000 thereabout lah. So this check is the balance of the 350,000. Yeah. Adun Piasau nya madahka munyi nya maya nyuaka chek Unifor ngagai gerija BEM Jalan Airport Miri kemari. Ku iya nyema sida agi begunaka agih belanja, raban pengatur pengawa gerija nya patut ngaga peminta ungkup taun 2022 lalu disempulang enggau riput proses sereta status projek ke benung digaga. Berebak enggau nya Chairman Gerija BEM Jalan Airport Dato Mutang Tagal meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak enggau Unifor laban udah meri chek nya dikena sida ngemanahka gerija. We want to thank Datuk Sebastian Ting, the Assistant Minister of Tourism, Art and Culture, for coming this morning to hand over the 350,000 check from the state government through Unifor for the upgrading of the church. Riput ninting hari COVID-19. JPBN Sarawak kemari madahka bisi 2,723 kes baru kena rampit COVID-19. Ngujungka penyampau semua kes diatu nambah ngagai 127,151. Kes baru tu ditemu ba 33 pelilih menua di Sarawak. Pia mega JPBN Sarawak madahka bisi dua kes bebadi nyawa baru ngujungka penyampau sida ke udah bebadi ketegal penyakit nya diatu nambah 549 iku. Kes bebadi nyawa nya mungkur siku lelaki berumur 75 taun di Serian enggau siku agi berumur 100 taun di Bau. Kelimpah ari nya bisi tiga kluster baru ditemu di Sarawak. Taja pia bisi tiga kluster punas. Ngelansa berita ampuh bah di utara Sarawak. Sekeda rumah panjai ba sitak Jelalong enggau Tubau kena penusah bah beduduk ari ujan bangat lalu ngujungka sekeda jalai ampuh nyentuk tiga ngagai empat kaki penalam. Bilik Operasyen Tasah Opis Pelilih Sebauh bisi nerima kangau tasah ari tuai rumah ba sitak Jelalong enggau Tubau bekaul enggau penusah bah. Antara rumah panjai enggau sitak ke ampuh bah baka ke diayanka tu. Nangkan ke nya, Bilik Operasyen Tasah Pelilih Sebauh udah ngenataika pekara nya ngagai Polis Diraja Malaysia, PDRM, Opis Penyaga Orang Periman Malaysia, APM, enggau Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia, JPBM, ngambika besaup matau sida ke bekaul. Udah nya penusah empu bah mega bisi diripotka nyadi ba menua Ulu Teru, Tinjar lalu pendalam ai manggai satu ngagai empat kaki ari paras tanah. Penusah nya ngujungka jalai ngelawa genturung pendiau mayuh enda ulih ditengah entukar. Entara rumah panjai enggau sekula ke ampuh bah iya nya. Nangkan ke nya peranak ba Kampung Kuala Tutoh mega benung ngadang laban ai udah tama ngagai rumah panjai sida. Nya alai JPBD Marudi udah mansutka jaku lalau minta peranak ke diau ba nebing Sungai Tutoh enggau Sungai Baram seruran bejaga enggau penyadi ai sereta sedia pindah enti tikas ai sungai majak mansang. Liga Premier 2021. Taga pemain kelalu serekat berupai meri empas ngagai rikut Kuching City FC, KCFC, pengudah sida puntan tejapaika tiga poin penuh. Malam tadi Kuching FC semina tulih siti poin sepengudah seri 0-0 nyatup PDRM FC ba main ke diatur ba Stadium Majlis Bandaraya Pasir Gudang. Pemutus nya ngujung ke tim Kuching FC diiring Irfan Bakti Abu Salim mengkang ba penuduk ke-9 Liga pengudah ngumpul 18 poin ari 15 kali bermain. Tim Kuching FC udah tu deka bersatup enggau tim Bujang Senang tauka Sarawak United FC ke benung ba penuduk pemadu atas Liga kena 7 September tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari boleh ngaku si Matawil enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laban media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.